Telearuba awe ta presente den area di Alto Vista. E motibo di esaki ta cu nos a wordo notifica cu un situacion straño a presenta aki banda. Dos pal di luz, tur dos cu transformator ariba dje, un pal di luznan caro manera ta conoci, a cay. Un a kibra, el a ranca e otro bien abou cune tambe. Motibo suficiente pa henter e area aki banda ta sin coriente. Aunke bisiñanan ta sinta den hamaka pafó ta koe biento, tin otronan ku kabi komi a bisa nan no por drumi pasobra ku nan no tin ergo, nan no tin koriente na nan kas. Pero Vito Franco ta un bisiña ku pa algun biaha kaba aparentemente lo a medio bacha alarma i e por konta mas o menos kiko a pasa ku awe finalmente loke nan tabata premirá a sosodé. Señor Franco konta nos un poko Kiko pasa awe pasobra bo barrio sin koriente i e situashon aki bo a medio avisa di nan kaba? Bon, e pal di lus aki tin mi ta kere un tres pa kuater aña ke ta kasi pa kai kaba no. Nos a avisa nan varios biaha, nan a bin un biaha hasta nan a koba un buraku banda di dje, ma kere nan a bai pone un pal di lus nobo, pero nan a bai nan a bolbe mas i el a keda konstante asina. Ultimo aki mi ta spera un ora pa otro ke ta kai. Ya, e pal di lus no ta bieu, pero mi ta mira si ku kisas e tenshon tabata grandi riba dje. Si, tin hopi tenshon i una bes ku el a kenter kaba e ta sigui kenter no. Esei a pasa ku ami a verwagt e kaba di hopi dia. Ya, nan a medio traha riba dje algun biaha? Un biaha nan a bin nan a koba un buraku banda di dje. Awor mi di nan ta bai pone un palu nobo pa remplas'é pasobra esei tabata hopi gekèntel kaba. Pero nan a bai nan bin nunka mas i hoy ta nan nunka mas. I ta dos par di lus a bai aki. Sí, ya. I dos potente. Negligencia. Negligencia. Awor aki Elmar, bosnan me a yama Elmar awe? Sí, nan a yuda mi a kaba yama nan awor. Nan a yega mes ora? Sí, sí, nan a bin mes ora, sí. I por lo pronto lo bo no tin koriente, señor Franken? No, no tin koriente nada. Ban wak en kima television ke kos nan. Nan sta mirando television ei. Cosa blackout. Cosa blackout. Sí. Ya. Wel, i ki banda E e e bosnan a yama bisa nan ku e pai Lucy tin problema na diferente okashon òf tin hende ku konosí di bosnan ku tambe ta traha na el mar? Bo, mi konosé varios hende, tin hopi ku sa bin drechou di seka mi a wak pero ya, ami bo bai strete pa nan. Juist. Ta nan, ta nan tin ku buska manera pa hasié no. Correct. Esei ta palabra di señor Franklin ku ta un bisiña televidente splikando nos e dos pal di lus a kai i manera bo por bisa bo bira òf Un di nan a kai kompleto, e otro ora ku el a kai el a ranka e mesun tipo di transformator ki benta bou azeta, hopi peso, hopi tenshon i bo mira e azeta tur ka kai bou nan ku ta duna indikashon ku manera nan a bisa un sigur un kuater pa sinku òf seis ora di trabou ta bai tin pasobra un so ta tuma bo kuater ora. Mester bai avisá e personal di Elmar pa bin aki, ke men mester bai avisá e personal di Elmar Ku tin pasobra e storing dienst ta bin, nan a bai, e otro personal di Almar mester bin pa kuminsá ku e trabounan, bai pega dos pal di lus nobo, djei e otro grupo, otro team bin pega tur e wayanan aki bek, cable, waya koriente, etcetera, pa asina e bario aki normalisá atrobe ku koriente. E lo dura un par di ora, pero pasenshi, bisiñanan ta hasi nan bèst pa warda te ora e trabou terminá. Tráfiko tampoko no por sigui riba kaminda aki awor aki, pasobra. E situacion ke pone cu e camino a worde blokia cu waya, cu material, ekipo pisa cu a cay pa motibo di un pal di luz cu riba tension cu a kibra cu un transformator, ranca e cabes di e otro cu transformator, cay ariba camino aki. Miles di florin den gasto, hopi biaha auto ta ranca un pal di luz, seguro lo paga, pero aki ta Elmar mes mester carga e gastonan aki pasobra ningun auto a dal den nan. Aunke nan ta kere ku mas un dia lo ta tin un biaha ku outo por a mishi kuné, ku awe e ta man'é geleund pa algun tempu kaba i ku awe el a yega asina leu ku el a kibra. Ku kamarógrafo Ricky Quandes, Nalo Spit Andrade pa Telenoticia.